Бу күннэргэ Горнай улууһун Бэрдьигэстээх нэһилиэгэр ууну хаайар быһыты ыраастааһыҥҥа ыччат биир бастакынан көхтөөх үлэни тэрийдэ. Салгыы биһиги Горнайдааҕы биир идэлээхтэрбит. Айылҕабыт чэлгиэн, тупсан турар кэмигэр кир-хах бөх сыыс ыһыла сытара киһи хараҕар көстөр сүргэ хартыына. 5 сыл устата үтүө үгэскэ кубулуйбут даамба ууну хаайар быһытын ыраастааһыҥҥа нэһилиэк биир бастыҥ ыччаттара, тэрилтэ эдэр үлэһиттэрэ күргүөмнээх үлэни ыыталлар. Быйыл булла бу бөхпүтүн арый эрдэ хомуйдубут. Даамба кытытын сыл аайы манна хомуйааччыбыт. 5 июня дьигинэн хомуйуохтаатыбыт, ону мас олордор буоламмыт быйыл арый эрдэлээтибит. Даамба ууну хаайар быһыта нэһилиэк биир ураты көстүүлээх, дьон сылата тоҕуоруһа мустар ытык сирэ буолар. Манна улуустааҕы Сиинэ пааркатын инспекцията сүрүннүүр үлэни кэлэн тэрийэллэр. Сайын аайы бу нэһилиэнньэ олохтоохторо бары кэлэннэр сынньанар, хөтүөлүүр, сайыннарын атаарар сирдэрэ буолар. Ол иһин ыраастык тута сатыыбыт, ону сыл аайы таххаммыт ыраастыырбытыгар бу айылҕаҕа кыракый кылаат кэлэрбиттэн улаханнык үөрэбит. Нэһилиэк биир актыыбынай ыччата Кустук Семенов маннык тэрээһиннэртэн туора турбакка, биир бастакынан кэлэн актыыбынай кыттыыны ылар. Отучча ыччаттар буоламмыт даамбаны ыраастыы сылдьабыт, үлэ үрдээх көхтөөхтүк баран иһэр. Даамбабыт китиибит аҕай эбит. Онно маннык тэрээһиннэргэ сылын аайы туора турбахабыт, бэйэбит кылааппытын уурабыт. Бу күн ыччаттар Даамба тулатыттан сүүсчэкэ куул бөҕө хомуйдулар. Инникитин даҕаны нэһилиэк олохтоохторо маннык тэрээһиннэргэ актыыбынай кыттыыны ылан, ийэ айылҕабытын харыстыы, ыраастыы сылдьаллара наадалаах. Вера Марко, Егор Тимофеев, Саха телевидениетэ, Горнай.